lawˉ peuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon chi ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pa vaiˉ lo awˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ chehˇ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, leuˉ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ tawˆ leh awˬ hk'aw leh, teˇ ha hk'awꞈ ve bon chiˇ mvuh ve htaꞈ teˇ geh bon chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ gaˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ awˬ to ngaˇ taˇ htaꞈ pa vaiˉ awˬ hk'aw lo g'a taˍ henˇ la ve, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, co paˇ hpawˇ lo ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ ve border haˉ pui kawꞈ a ve shehˆ maˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o, co law hk'o ngaˬ hui yaˇ miˇ border cawˬ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ hk'aˬ ma cawˬ le k'oˆ k'o, hk'a leh ngaˬ hui 250, yaˇ miˇ 300, aˬ laˬ hk'e chaw le, 500 600, awˬ to chi ve pa vaiˉ hk'aw pui hk'oˆ chi ve chaw hk'a biˇ te leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'awꞈ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ ve teˇ co e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇ hpfuhˇ lonˉ nehˬ suh ve k'oˆ leh, mvuhˇ hpfuhˇ lonˉ le, hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ oˇ htaˇ mvuhˇ piˇ mvuhˇ nehˬ maˇ k'oˆ le, mvuhˇ hpfuhˇ lonˉ ve nehˬ suh ve te leh, mvuhˇ shaꞈ mvuhˇ tuˉ hk'e ve teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh, mvuhˇ hpfuhˇ lonˉ ve nehˬ suh ve awˬ hawˉ lo ve nehˬ hkawehˇ teh leh awˬ hk'a leh, le, nehˬ lehˆ bon maˍ paˍ peu ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui naˬ liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te chehˇ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, a ciˉ uiˍ la ve awˬ g'uˇ suhˍ teˇ moˍ k'o, aˉ k'aꞈ yehˬ duˇ ve, aˉ k'aꞈ yehˬ duˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi beuꞈ saˍ laꞈ ve aˉ k'aꞈ yehˬ cawˬ leh ngaˬ hui chi border ve aˉ k'aꞈ yehˬ cawˬ, chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a duˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, shehˆ moˍ teˇ moˍ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ te le k'o, ce, yaꞈ k'aw g'a gu ve yoˬ. Oˇ ve teˇ co e oˇ teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ k'aw chi ve maˇ daꞈ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ g'uiˬ hk'aˇ hpehꞈ k'ai ve, iˉ kaˆ caˇ baˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ haˉ pui dawˇ leh haˉ pui shiˍ taˆ ma taˆ leh le. Hk'e k'o awˬ hk'a leh, ciˉ po taˆ paˍ taˆ te leh yaˇ miˇ ma kaꞈ hawˉ hk'aˆ kaꞈ, chi hk'e te leh awˬ hk'a leh, yaꞈ k'aw gu ve awˬ moˍ kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ peuˬ teˇ moˍ chi awˬ hk'aˬ hk'aˬ lo te k'oˆ ve k'oˆ k'o, chi lawˬ hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ hui border yaˇ awˬ hk'aˇ ha ve caˇ tuˬ ve awˬ pon, awˬ le, awˬ shiˉ awˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a pi dawˬ na leh geh lo le, a pi awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ g'aˇ geh ngaˬ hui awˬ shiˉ awˬ g'a te ve keu caꞈ keu taw ve, g'a te ve a lehˆ caˆ chi ve awˬ pa chehˇ ve le, teˇ ha pa teˇ pawˆ teˇ pawˆ pa ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui kaꞈ gaˬ la chaw teˇ pawˆ yehˬ hpehꞈ pa taw leh, aˬ ma teꞈ g'a te le k'oˆ k'o, suhˆ g'a taˆ ve yoˬ le. Suhˆ taˆ ve yaˇ htaˇ, suhˆ ca ve chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui chi border yaˇ teˇ hpaˍ awˬ shiˉ awˬ te tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui suhˆ tuˉ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ htoꞈ ma te laˇ awˬ lawn k'o, border yaˇ dawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ leh juˇ daꞈ la ve htaꞈ hkiˉ pa taw, aˉ hk'aw chi ve awˬ ngaˬ hui shawˉ k'ai te leh awˬ border oˇ hk'a dehꞈ yawˇ geh lo te a leh, aˉ vaˇ hk'aw yaˇ kaꞈ k'o maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi htoꞈ piˇ ve yaꞈ hk'aˇ, suhˆ taˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ hk'aw maˇ piˇ laˇ. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a hpfuhˆ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ mvuhˇ hpeuꞈ maˇ ca tehˉ ve chaw teˇ hpaˍ, mvuhˇ shawˉ naꞈ hpu la k'aw htoꞈ ma te le. Ngaˬ hui suhˆ g'a ca ve awˬ lawn k'o, laiˉ hk'awꞈ laiˉ yaˇ kaꞈ suhˆ chi ve ngaˬ hui ca keu leh awˬ hk'a leh awˬ k'oˆ lonˉ te a leh awˬ, ngaˬ hui maˇ tawˆ le. Teˇ cawˇ teˇ cawˇ lonˉ, suhˆ teˇ cawˇ ma ve oˇ ve hk'e te a leh awˬ hk'a leh, awˬ shiˉ awˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo ca keu leh tuˉ leh awˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te caˍ te taw ve pa taw leh le, oˇ ve teˇ co e liꞈ g'a heˆ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve pa taw leh, suhˆ teˇ cawˇ teˇ cawˇ ca g'a ve hk'e, awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ k'o uiˍ ve hk'e, i ve k'o i ve hk'e te leh ca taˆ leh taˆ leh awˬ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ g'a jehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ caˇ peuˬ aˉ k'o lehˬ suhˆ ca ve awˬ lawn k'o, mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ ca maˇ g'a ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ shawˉ naꞈ 5 naˍ riˍ tu la ve, mehˆ ciˉ ciˉ mawˬ la ve teˇ htaˇ, suhˆ g'a ca k'ai ve, nawˉ hkiˇ htaˆ ba awˬ te leh oˇ mvuhˇ ciˇ hkuˇ hk'a gaˬ le, tuˍ paˉ awˬ k'awꞈ hk'a leh ngaˬ hui uˉ lawˬ k'aiˉ k'oˍ te leh awˬ hk'a leh, awˬ dawˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui choˬ na awˬ htaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, hehˆ puiˉ hehˆ chi hk'e te g'a ca ve yoˬ le. Chi hk'e te ca ve pa taw leh awˬ, g'a paˍ cawˬ ve hk'e maˇ g'a paˍ cawˬ ve, maˇ g'a k'o maˇ hpehꞈ ve, bon kaꞈ g'a hk'a lo suhˆ yuˬ ve awˬ meh yuˬ paˍ chi awˬ, awˬ meh chi hk'e meh ve suhˆ chi hk'e taˆ keu ve yoˬ k'oˆ leh awˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ kuˬ ve hk'e, chi hk'e te leh awˬ meh g'awˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ leuˉ maˇ g'a ve, choˬ kaˬ hk'aˇ lo henˇ tawˆ-e ve chaw teˇ hpaˍ chi, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ ve teˇ htaˇ sawˉ taˆ hpaˍ teˇ hpaˍ naˉ, ngaˬ hui laˇ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh ngaˬ hui chi laˇ vaˇ kaˆ nuˇ nehˬ uˉ siˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve le, chaw uiˍ chaw mvuh teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve, oˇ chaw yeˇ pa ti k'aoˍ sheh awˬ hk'aw lo chaw uiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve, ngaˬ hui yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Yawˇ ve awˬ to maˇ uiˍ le. Awˬ shehˍ hpaˇ chi te leh laˬ ve hpaˇ yaꞈ hu te laˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi suhˉ g'awˆ paˍ ve caˆ awˬ hoˉ g'a k'awꞈ te pa taw leh, ngaˬ nyi a ve le. Yawˇ chi tawˇ te leh k'o awˬ shehˍ hpaˇ maˇ uiˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ k'awꞈ k'ai k'o kaꞈ kawˆ ve le, heh puiˉ hk'awꞈ suhˆ chai ve. Chi pa taw leh, oˇ mvuhˇ hpeuꞈ chaw zuhꞈ laˇ k'o, mvuhˇ awˬ hawꞈ daꞈ ve suhˆ hteh oˇ ve kaꞈ yawˇ a yehˉ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ e laˇ leh, yawˇ awˬ peuˬ htaˇ awˬ ca k'awꞈ faˉ leh, maiˉ kaꞈ bawˬ daꞈ yawˇ zuhꞈ tuˬ hawˉ ca keu a leh, le mvuhˇ shawˉ daꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ peuˬ leh iˉ kaˆ tsuhˇ peuˬ laˇ k'o, suhˆ taˆ e laˇ leh suhˆ ka taˆ keu la ve ngaˬ maˇ heˆ te ve. Hk'e k'o, ngaˬ nyi a ve, suhˆ hteh oˇ teˇ hteh chi awˬ maˇ kaꞈ maˇ uiˍ leh chiˇ daꞈ ve le, cawˬ peu daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, yawˇ hk'aˬ nyi shawˉ taˆ keu le k'o, ngaˬ shawˉ taˆ keu ve le. Maˇ heˆ a te ve le. Teˇ shawˉ laˬ kaꞈ maˇ heˆ a te ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ shawˉ teˇ shawˉ kaꞈ leh ngaˬ hpaˇ piˇ a ve le yoˬ. Nawˬ suhˆ chi ve g'aˇ k'awˆ gaˬ-oˬ, ngaˬ ponˬ piˇ ve. Nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ ca k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh yawˇ hk'aˬ hk'e te leh laꞈ pehˉ pehˉ leh, viˉ paˍ-oˬ, a ciˉ ha k'aˉ laˇ k'oˆ ve le. Suhˆ kaꞈ ca maˇ g'a. Aˉ htaw kaꞈ maˇ piˇ laˇ le, ca awˉ kaꞈ maˇ hteh laˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ suhˆ chi ve teˇ maˬ ceh tiˉ g'a taˆ keu chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, oˇ ve chi ve ngaˬ awˬ meh maˇ k'oˆ gaˇ le. Chi beuꞈ chaw uiˍ hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ hkui chaw uiˍ lo hpehꞈ ve law k'oˆ ve le yaˇ. Hk'e te ngaˬ awˬ g'aˇ teˇ htaˇ, chi ve ngaˬ ve mawˇ teˇ ceuˬ lo mehˍ le yoˬ ngaˬ te k'oˆ a leh, hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui a paˇ teˇ yanˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hk'aˇ hk'aˇ lo hk'e te leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui a ciˉ k'awꞈ uiˍ la leh, ngaˬ taˇ k'awꞈ taˇ suhˍ taˇ hiˉ taˇ k'awˇ maˇ htaˇ kaꞈ chi hk'aˇ hk'aˇ k'awꞈ henˇ ve pa taw, awˬ hoˉ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, mawˇ nyiˇ ceuˬ g'a te ve, oˇ g'a te ve, hk'e te leh, ngaˬ ca leuˉ maˇ g'a ve, ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui chehˇ ve naˆ cawˇ suhˉ hpaˆ lo te leh, le, nawˬ paˍ haiˬ mvuhˇ maˇ lo gaˬ tuˬ ve chi shehˆ nyi yaꞈ k'aw cuˇ ve, paˍ vaiˉ teꞈ heˆ la tuˬ ve awˬ pon aˉ hpeꞈ hk'a te keu leh, a shu yawˇ ve veuꞈ k'aˉ po kaꞈ maˇ cawˬ. Nyiˇ cuˬ ehˍ cawˬ ve, aˉ po veuꞈ k'aˉ oˇ ve kaꞈ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, hpa te chiˇ a ve, paw shuˉ hkanˍ leh awˬ hk'a leh, naw hkanˍ leh awˬ shaˉ kuˇ te leh awˬ tawˇ a laˇ ve le. Aˉ po lehˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e te leh, oˇ ve k'oˆ laˇ leh hk'aˉ paˍ keu k'oˆ laˇ leh, le, le heˆ la ve, k'o mawˇ paˍ haiˬ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, paˍ haiˬ ca haiˉ ve, shu awˬ caˍ laˇ ve, cawˬ paˍ haiˬ teˇ haˉ k'awꞈ haˉ leh, mvuhˇ hpfuhˇ awˬ yaꞈ e leh awˬ kaˇ ca k'awꞈ ve ve, kaˇ maˇ g'a k'o awˬ hk'aw te le k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw k'awꞈ vaˇ k'awꞈ juˇ ve chi awˬ mvuhˇ piˇ teˇ nyi k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ piˇ lo k'awꞈ gaˬ leh, ngaˬ hui kaˇ awˬ lawn ve k'oˆ htaˇ awˬ hk'a leh chi suhˉ kaoˬ baˬ le, maꞈ yaˇ kaˇ awˬ moˍ lonˉ maˇ heˆ k'o hiˉ nuˇ kaˇ, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o awˬ hk'a leh, awˬ sehˉ kaˇ k'oˆ cawˬ ve, awˬ sehˉ kaˇ chi awˬ hk'a leh nuˇ lawˬ jiˇ ve te le. Ngaˬ hui mvuhˇ htiˇ tuˬ te leh choˬ kaꞈ haˉ taˇ la kaꞈ teˇ haˉ nyi haˉ hk'a gaˬ haˉ la ve awˬ piˇ dawˇ cawˬ le. Awˬ hk'a leh hk'e leh ngaˬ haˉ yaꞈ k'aw juˇ kaꞈ yawˇ hui suhˍ k'ai gaˬ ve, oˇ hk'e pa taw leh ngaˬ hui a chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ k'ai jaˇ, oˇ teˇ co e oˇ teˇ yanˇ le chaw hk'awˇ dawˇ hk'e ve, hk'e k'o, hpaˍ ciˉ g'a laˇ ve chaw hk'awˇ dawˇ laˇ k'o le henˇ tuˬ maˇ cawˬ. Hkiˇ jaˇ ve hk'awˇ jaˇ ve le. Hk'e k'o maˇ, mvuhˇ kaꞈ hk'aˇ lo ngaˬ hui kanˉ maˇ cawˬ law k'o lehˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ jehˬ daꞈ e laˇ leh, pa haiˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e leh, pa haiˉ te laˇ leh awˬ hk'a leh, le ngaˬ hui chi meuˇ shehˉ hpawˇ te laˇ leh awˬ hk'a leh, cawˬ venˇ bvuhꞈ naˬ caˇ hpawˇ tawˆ la ve, chi ve kaꞈ shehˆ nyi g'aˇ hteꞈ g'aꞈ juˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh, caˇ tuˬ g'a laˇ ve chi a, yaꞈ k'aw k'aˉ kaꞈ caˇ peuˬ a-oˬ le. Hk'e te leh awˬ mvuhˇ htiˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui choˬ k'awꞈ vaiˉ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve kanˉ maˇ k'awꞈ cawˬ. Chi ve kaꞈ awˬ chawˇ k'awꞈ ca leh yaꞈ k'aw k'awꞈ juˇ ve le. Chi ve kaꞈ laˬ hk'e teˇ nyi ve oˇ htaˇ lehˬ le, ngaˬ hui chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ la ve pa taw leh, a lo lawˬ nyiˇ shiˉ k'oˆ htaˇ, chi beuꞈ hk'e te k'oˆ ve chi nyiˇ shiˉ te ve awˬ to maˍ pa htaˇ k'oˆ ve hk'e, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve laˬ laˇ ve teˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ. Yawˇ hui gaˬ la laˇ k'o hk'a leh aˉ teꞈ tiˉ g'a lehˬ ve, maˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a ciˉ peu laˇ ve le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui awˬ mvuhˇ hpu lonˉ hpawˇ chehˇ ve, mvuhˇ yaˇ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ e maˇ gaˬ le. G'a hk'a lo ceh bawˬ daꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui bawˬ daꞈ oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ caˍ laˇ leh le. Awˬ g'a caˇ ve k'o kaꞈ, oˇ teˇ co e oˇ teˇ yanˇ htaˇ haꞈ g'awˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve hkui a laˇ ve chi hk'e yehˉ k'awꞈ chi ma yehˬ yoˬ le. Teˇ nyi poˬ ceh g'a caˇ ve yoˬ. K'o, mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'e teh a laˇ ve, yaˇ miˇ awˬ hk'e chehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ-oˬ, hk'awꞈ lawˇ hk'aw chi, hk'awꞈ lawˇ hk'aw keu la leh caˍ laˇ ve pa taw le. Oˇ hk'e teh ve oˇ ve haˆ haˆ g'a g'a haˆ g'a caˇ ve, oˇ ve caˇ leh, peuˬ laˇ k'o haˆ g'uiˇ hk'e k'o, teˇ g'aˇ ve chi teˇ luˉ k'oˆ ehˉ k'awꞈ keu laˇ ve le. Oˇ ve chi maˇ heˆ cawˬ ve oˇ kaꞈ k'awꞈ, tawꞈ nawˉ leh k'o, oˇ ve laiˉ k'oˆ k'o maˇ g'a ve yoˬ le. Chi pa taw leh, teˇ pawˆ k'o teˇ pawˆ haˆ g'a haˆ haˆ g'a teˇ caˇ k'o teˇ caˇ leh, haˆ g'uiˇ hk'e ve, ciˉ cawˬ k'o maˇ keu laˇ le. Haˆ k'oꞈ e shiˍ a hk'a peu-eˬ caˇ shiˍ k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'o, oˇ hk'e te pa taw chi teˇ hkui aˬ htoꞈ ma awˬ tiˇ g'a le k'o, awˬ g'aw caˇ vaˇ ve teˇ maˬ le. Awˬ caˇ vaˇ teˇ maˬ awˬ tiˇ g'a ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ku leh awˬ g'a leh puiˉ leh, kanˉ te ve chi teˇ maˬ chi awˬ tiˇ g'a laˇ ve, ngaˬ hk'a paˍ vaˇ chi daꞈ ve awˬ tiˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ k'oꞈ e maˇ gaˬ ve pa taw leh, k'oꞈ naˬ lonˉ yaˇ kehˬ hpawˇ cawˬ hpawˇ k'oˆ mvuhˇ chi tuˬ hpawˇ ve teˇ hpaˍ k'oꞈ e leh, k'awꞈ la leh awˬ yuˇ geh ca lawˬ e ve, awˬ hpfuhˇ ehˉ teˇ maˬ caˍ laˇ tuˬ ve, a lo, meuˬ a leh meuˬ shaw leh puiˉ leh teˇ haˉ haˉ shuˍ a htaˇ, awˬ hpfuhˇ ehˉ teˇ heh kuˉ leh teˇ maˬ piˇ laˇ ve yoˬ k'awꞈ te k'awꞈ k'awꞈ ma k'o le. Hk'e te leh, a leuˉ maˇ g'a ve teˇ maˬ, mvuhˇ mvuhˇ piˇ ve, awˬ hoˉ te te a ve, Yawˇbaˍ lonˉ le, Yawˇbaˍ lonˉ, yawˇ hui maˬ teˇ geh zaꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui paˉ k'awꞈ hk'aw lo ve lawˬ cheuˬ teˇ yawˇ awˬ chi taˇ henˇ chehˇ a laˇ ve pa taw leh, awˬ hpfuhˇ ehˉ teˇ maˬ lawˬ laˇ leh k'o, mvuhˇ ha lehˬ ve chaw hehˉ mehˆ le. Hk'e te leh k'o, awˬ daꞈ awˬ hawˉ, ngaˬ hui chi k'aw hpaꞈ g'aˇ hteꞈ k'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, k'aw hpaꞈ g'a kuˉ a leh aˬ miˍ awˬ g'euˆ a oˇ ve aꞈ te leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve. Ha pa ma k'o maˇ hkui htaˇ k'o, daꞈ miˉ maˇ cawˬ le, miˉ cawˬ maˇ cawˬ le, maˇ g'a yehˇ. Chi pa taw leh, mvuhˇ shu aˬ miˍ tuˉ a laˇ ve oˇ ve aꞈ suhˉ hpaꞈ tuˉ a tuˉ a leh te leh mvuhˇ hawˉ shu aˬ miˍ ceh laˇ kuiˬ htaˇ, awˬ hk'awꞈ ca k'aw caˇ e te ve le. Hk'e te leh, maˇ maw maw htaˇ aˉ k'aꞈ yehˬ k'oˆ ve k'awꞈ pa leh awˬ suhˉ teˇ maˬ awˬ ceuˬ k'awꞈ te ve law k'oˆ ma le. Hk'e k'o aˉ k'aꞈ yehˬ oˇ ve yehˬ aˉ kehˬ shawˍ ve naˉ, hk'e te awˬ hpaˆ tawˆ a ve. Hk'e te ngaˬ awˬ g'uˇ suhˍ peuˬ a leh, awˬ hpfuhˇ teˇ hpaw g'a leh ha lehˬ jaˇ leh, oˇ ve ciˉ g'a baˇ tuˬ ve awˬ pon le. Hk'e te yaꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ aˬ miˍ awˬ g'euˆ k'aw hpaꞈ tawˆ a ve oˇ ve aꞈ kehˬ nyi leh awˬ hk'e te cuˇ k'ai ve leh, aˉ k'aꞈ yehˬ k'aw ci loꞈ e ve le. Aˉ k'aꞈ yehˬ ci loꞈ e laˇ ve pa taw leh, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ k'o yawˇ maˇ ci sheˍ. Ngaˬ aˉ k'aꞈ yehˬ ci oˬ ve k'oˆ leh k'oˆ ve laꞈ chehˇ ve chi k'o, aˉ k'aꞈ yehˬ k'aw loꞈ e ve naˉ. Hk'e leh mvuhˇ gaˬ leh awˬ hk'awꞈ ehˉ shiˍ a maˇ moˍ. Hk'e hk'e tuˬ le. Miˉ cawˬ e maˇ cawˬ, yawˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ miˉ maˇ cawˬ, cawˬ hk'a shu taˇ shu htaˇ shu a leh k'awꞈ mawˬ e laˇ leh, le, iˉ kaˆ k'awꞈ tsuhˇ maˇ k'awꞈ tsuhˇ baˬ leh k'o, hk'a leh k'awꞈ te leh k'awꞈ k'aw leh, teˇ g'aˇ ve teˇ peuˬ teˇ peuˬ nawˬ hteˇ a k'aw la shaw le, shaˉ ve k'awꞈ chawˇ piˇ, nawˬ piˇ taˇ caˇ k'oˆ leh le, hk'e te tiˉ caˇ k'o naˉ, hk'e te meuꞈ cehˇ ve le k'oˆ k'o, hk'e te chi teˇ maˬ kaꞈ, teˇ ceuˬ teˇ maˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'awꞈ nyi holiday cawˇ yehˬ hpehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, veuꞈ k'aˉ k'o chi ve cawˇ yehˬ veuꞈ ve teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve pa taw, leh hk'e k'o veuꞈ chehˇ tuˬ kaꞈ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve, g'a tsuhˇ puiˉ law k'o chi teˇ hkui mawˇ paˍ tehꞈ hpawˇ yaꞈ ve, oˇ kaꞈ k'o, iˉ kaˆ htaˇ iˉ kaˆ shu cawˬ ve oˇ kaꞈ hk'a chi, iˉ kaˆ k'o teˇ g'aˇ teˇ maˬ tcuhˇ laˇ ve le, oˇ kaꞈ hk'a lo ngaˬ hawˉ kaꞈ paˍ teˇ hpaˍ mawˇ tsuhˇ ve, mawˇ tsuhˇ leh, yaꞈ nyi te puiˉ htaˇ cha laˇ k'o leh hk'a leh mawˇ huˉ aˉ k'o, a tawˇ nehˆ ceh veuꞈ leh cawˬ, a tawˇ nehˆ kaꞈ oˇ awˬ e tawˆ a laˇ ve, hpa chiˇ a ve a haiˉ ceh naˉ, veuꞈ a leh awˬ peuˬ taˆ g'a mui a ve le. Awˬ peuˬ taˆ mui a leh, cawˬ ciˉ ciˉ biˬ a laˇ k'o haˆ k'awꞈ g'awˇ veuꞈ leh, shu awˬ chawˇ geh g'a k'ai ve le. Chi hk'e te leh, chi beuꞈ hk'e ceh maˇ heˆ, oˇ htaˇ kaˆ jaˇ pa ve chi le. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ te leh k'o, kawˇ cehˬ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ. Kawˇ cehˬ lonˉ hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ tuˬ, ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a leh haꞈ shaˉ ve, yawˇ cehˬ kawˇ cehˬ k'oˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve le. Teˇ guiˇ nyi cehˬ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui maˇ kuˇ cehˬ, yawˇ cehˬ kawˇ cehˬ chi teˇ hpaˍ shu ca tuˬ a laˇ ve laˇ. Ngaˬ hui awˬ moˍ ca yehˇ ve law k'o, oˇ hk'a leh ca taˆ k'ai leh awˬ tcuhˇ leh awˬ meh te leh awˬ miˬ guiˬ duˇ a leh, oˇ kaꞈ hk'a lo tuˉ peuˬ a leh, mvuhˇ kaˆ yaˇ k'o, mvuhˇ kaˆ yaˇ peuˬ htaˇ hk'a k'ai awˬ hk'aw zuh ve yoˬ le. Oˇ kaꞈ hk'a miˬ ceh zuh ve kaˆ htaˇ, hk'e te a leh, bawˬ daꞈ oˇ laˬ laˇ k'o haˆ k'oꞈ e leh oˇ lo bawˬ daꞈ k'o haˆ hk'a ca k'awꞈ zuh ve a law k'o, oˇ kaꞈ paˇ leh, teˇ hk'oˆ g'a k'oˆ ve yaˇ cuˬ shiˍ yaˇ k'oˆ k'oˆ ve leh sheˍ htaˇ, maˇ maˇ kaˇ tuˬ a ve k'o, oˇ hk'e ve teˇ hkawehˇ g'a leh g'a k'aw ve, hk'e awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ gaˬ leh awˬ hk'aw leh, meuˇ ciˇ tuˬ awˬ, ngaˬ hui tcuh hk'aw choˬ paˉ teˇ ceuˬ hawˇ ve, shaˉ laˇ bawˆ leh awˬ hk'aw leh awˬ hk'oˆ g'a leh, miˬ shiˉ htoˆ tuˬ ve naˉ, oˇ hk'e ve teˇ hkawehˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve ceh bawˇ shiˍ hteˇ leh k'aw laˇ k'o kaꞈ, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ keu leh awˬ shehˍ ve shaˉ laˇ kaꞈ oˇ ve a yehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, naˬ ve hk'e naˆ pehˍ ve kaꞈ oˇ ve a yehˇ ve, k'aw ve kaꞈ oˇ ve a te leh, liꞈ henˇ ve shehˆ awˬ k'awꞈ peuˬ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui aˉ poꞈ miˬ shiˉ kaꞈ teˇ hk'oˆ maˇ peuˬ ve le. Awˬ hk'aw lo paˍ vaiˉ chi teˇ hkui ngaˬ hui liꞈ guiˇ ve, bawˇ shiˍ hteˇ daꞈ ve, kanˉ te ve hk'aw ve naˬ ve te a laˇ k'o, a dawˇ te lo k'o, shaˉ laˇ tuˬ ve a ceh tiˉ g'a yehˇ ve pa taw le. A shu yawˇ ve, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca taˍ ve yoˬ. Aˬ hkaˍ ma mawˇ hawˇ la ve, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpu peuˬ laˇ kaꞈ maˇ g'a, chi beuꞈ hk'e caˉ daꞈ k'aw daꞈ maˇ g'a, laꞈ uˉ kaꞈ te daꞈ maˇ g'a, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ e tiˉ ngaˬ hui aˉ hk'aw g'a hpfuhˆ daꞈ ve. Hk'e k'o yawˇ hui peuˬ laˇ ve hpu baꞈ chi teˇ hpaˍ chi awˬ pon oˬ ve k'o awˬ hk'aw leh, chi beuꞈ hk'e ca uiˍ jaˇ k'oˆ kaꞈ, a ve chi mawˇ hawˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ lawˬ meuˇ g'a k'ai ve, oˇ htaˇ ve kaꞈ puiˉ hk'awꞈ mawˇ la ma peuˬ hk'e ve, teˇ maˬ ve teˇ mawˇ ceh yoˬ. Oˇ ve teˇ mawˇ e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui tuˬ le gaˉ k'o taˇ hkui taˇ hkui yaꞈ k'aw cuˇ chiˇ ve leh, chi mvuhˇ peuˬ la k'o k'ai ve. Oˇ, lawˬ meuˇ awˬ hk'aw, kaꞈ puiˉ hk'awꞈ mawˇ teˇ mawˇ g'uiˬ a leh, teˇ mawˇ ve teˇ maˬ g'a ve htaꞈ yuˬ a leh, nyi g'a te hk'awꞈ meh awˬ ca k'awꞈ k'awꞈ la ve meuˇ naˆ ve a k'awꞈ maˇ gaˬ la le. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ g'a ca ve, hk'e k'o teˇ maˬ cawˬ shaꞈ le. Ngaˬ hui yiˍ moˍ tawˆ htaˇ gaˬ ve teˇ htaˇ, moˍ te caˇ gaˇ ve yoˬ. Aˉ hpehꞈ leh maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ cawˬ paˇ awˬ hk'aw maˇ heˆ leh, hk'aw lo mvuhˇ miˬ lo mvuhˇ yeˬ mvuhˇ yaˇ mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, aˉ hk'aw kaꞈ k'oꞈ e maˇ gaˬ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'oꞈ e gaˬ ve. Oˇ hk'e pa taw leh, aˉ hpehꞈ aˉ leh maˇ cawˬ, moˍ hpu maˇ cawˬ. Chaw kuˬ poˬ lo shu maˇ chaw hpuˉ laˇ ve, moˍ hpu ehˉ teˇ maˬ g'awˇ teh ve le. Moˍ hpu ehˉ teˇ maˬ g'awˇ faˇ ve oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, nawˬ ca g'awˇ e mvuhˇ k'o cawˇ e hpehˇ laˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ g'a e laˇ k'o hk'a dehꞈ suhˉ baˬ leh, le, hk'a dehꞈ hpehꞈ keu a leh a nyi chehˇ a leh, chi ve moˍ caˉ ve, aˉ hpehꞈ aˉ leh maˇ a keu ve pa taw hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'o, hawˉ hk'aˆ bawˬ daꞈ teˇ k'o, oˇ pehˍ leh ceh hk'e te hpaw ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ bawˬ daꞈ chi awˬ hkehˇ keu a ve pa taw mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o, yaˇ miˇ awˬ moˍ oˇ yaꞈ la leh hkehˇ suh la ve pa taw leh, yawˇ hui ve caˇ ve hkehˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'a leh yawˇ hui htiˇ caˇ ve, ngaˬ hui chi ve htawˇ teˇ hpaˍ taˇ sheˆ maˇ te a sheˍ lo mvuhˇ shawˉ naꞈ te la ve yoˬ. Ca pa pa mvuhˇ hpeuꞈ laˇ ve teˇ htaˇ, co ka ka lo a pi lonˉ zaꞈ laˇ k'o, ca ca hk'awˇ jaˇ nyi ve, ca hk'awˇ jaˇ nyi ve yaˇ miˇ, yaˇ miˇ awˬ caˇ kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo hkehˇ tsuhˇ kuiˬ oˇ ka ka lo tawˆ e kuiˬ awˬ, suhˉ maˉ hpuiˇ a ve chi beuꞈ cawˬ k'oˆ ma leh oˉ k'oˍ teˇ shiˍ daꞈ keu a ve, oˉ k'oˍ teˇ shiˍ daꞈ keu a k'o chaw chi lo e gaˬ ve law k'o, le, laiˉ g'aˇ k'o maˇ gaˬ awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ ve, awˬ shehˍ hpaˇ i ve, ngaˬ g'a loꞈ e ve, yaꞈ pa taw ngaˬ loꞈ e tcuh laˇ ve ngaˬ yawˇ ma lonˉ awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ leh le, yawˇ loꞈ e maˇ gaˬ nawˬ loꞈ e k'oˆ laˇ ve naˉ, awˬ ca lo yuˬ ve le k'oˆ k'o, mawˬ caˉ caˇ tuˬ ve awˬ pon yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htiˇ caˇ leh, baˬ aˉ ve, htiˇ aˉ ve, htawˇ hui nehˉ ve, aˉ hpeꞈ nehˉ ve, nyiˇ miˇ lehˬ nehˉ ve, oˇ ve aˉ lehˬ nehˉ ve, le, oˇ ve chi ma ma ca k'awꞈ g'awˇ e laˇ ve le, oˇ hk'aw lo e k'o oˇ ceh lo ve suhˍ teˇ teˇ k'ai ve le, hk'e htaꞈ yawˇ hk'aw gaˬ k'o teˇ k'oˆ ve, htawˇ hui oˇ ve teˇ hpaˍ g'awˇ leh hk'a leh, yawˇ htiˇ doˆ e laˇ leh oˇ ve a teˇ k'oˆ k'awꞈ cehˬ tawˆ la ve yoˬ. K'awꞈ cehˬ tawˆ la leh, iˉ kaˆ tiˇ a tiˇ a leh, yaˇ miˇ yaˇ teˇ hpaˍ ca baˬ aˉ ve, htawˇ hui a, iˉ kaˆ k'awꞈ tiˇ k'awꞈ tiˇ a leh oˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ te yuˬ a leh, ngaˬ hui mawˬ caˉ caˇ ve yoˬ le. A lo mehˬ ve cawˬ ehˉ meh le awˬ maˇ cawˬ. Oˇ ve ceh, awˬ vuiˬ ceh te aˉ hpaꞈ, oˇ ve luˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Le ngaˬ g'aˇ aˉ hpaꞈ te a leh luˉ k'o ehˉ te leh chi hk'e te leh nyiˇ dawˬ ve, awˬ peˆ laꞈ sheh te yuˬ caˇ ve naˉ. Chi hk'e te leh awˬ hk'a leh, g'awˇ g'awˇ, ngaˇ hk'awꞈ ngaˇ maˇ cawˬ kaꞈ hk'a lo g'a chehˇ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca taˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ moˍ ve mawˇ haꞈ shaˉ ve, vaˇ hpawˇ ve taˍ leh awˬ hk'aw lo oˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ naꞈ cawˇ yehˬ taˆ ve teˇ htaˇ, cawˇ yehˬ maˇ taˆ shiˍ mvuhˇ suhˍ htaˇ, cawˇ yehˬ lonˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ loꞈ e shiˍ mvuhˇ suhˍ htaˇ, haˉ pui pui yehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ ve bon lawˬ ve cawˬ ve le. Co peuˬ aˉ k'o, co co paˇ cawˇ yehˬ lonˉ nyiˇ htaiˍ ve aꞈ, loꞈ e leh awˬ hk'a leh, ngaˬ hui taˇ shiˍ leh awˬ hk'a leh, cawˇ lonˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ saˍ laˇ kuiˬ saˍ laˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ saˍ laˇ peu to lawˉ k'o awˬ hk'a leh, a shu yawˇ ve awˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, ngaˬ hui liꞈ henˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve, laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo, tuˬ kaꞈ hk'a lo k'awꞈ taˆ ve aˉ leh, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ gaˬ ve teˇ htaˇ, taoˍ jiˇ lo teˇ chi taˇ, ca k'awꞈ henˇ leh ngaˬ hui aˉ htaˇ kaˇ ngaˇ lo teˇ chi taˇ le, g'a henˇ taˍ ve yoˬ, awˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo chi pa vaiˉ ve hk'a biˇ cawˬ leh a tuˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hpaˍ chi leuˆ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo chi ve teˇ hpaˍ a tuˬ cawˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, g'a hpuˇ g'a mawˬ taˍ ve chi teˇ hpaˍ chi lehˬ, liꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Oˇ htaˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve, choˬ kaˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ caˉ ve chaw teˇ hpaˍ chi, mvuhˇmiˬ hpawˇ chaw uiˍ maˇ hpehꞈ k'o, bon hkawˇ shiˉ hpawˇ ngaˬ hui awˬ hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a k'awꞈ lawˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hoˉ naˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui pa vaiˉ bon tcuhˉ peuˬ oˇ teˇ co-e te-a leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ kanˉ k'awꞈ te ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve chi htaꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui meuˇ k'oˆ mvuhˇmiˬ shuˍ shaꞈ jaˇ ve pa taw leh, naˆ cawˇ lo te leh oˇ mvuhˇ shaˍ lo hpaw-e ve, chi ve awˬ hk'aw leh 1973 hk'awꞈ, 74 hk'awꞈ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ shaˍ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇ shaˍ lo te leh awˬ hk'aw leh mvuhˇ jiˇ tuˬ lo awˬ laˬ tuˬ ve chi ve kaꞈ, ca poˬ teˇ maˬ-e ce g'aˇ g'a ba ve. Ca poˬ oˇ ve chi awˬ hk'aw ma te leh k'oˆ k'o, teˇ shiˉ ve teˇ hpaˍ tiˉ cawˬ ve. Hk'e k'o chaw uiˍ maˇ heˆ k'o ca poˬ oˇ ve maˇ ciˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chaw chaw maˇ shiˍ daꞈ ve pa taw leh, ca poˬ cawˬ ve teˇ pawˆ ce g'a ciˇ ve. Ngaˬ hui MBC shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, mvuhˇ jiˇ tuˬ ca poˬ maˇ g'a k'o ngaˬ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ-e leh, mvuhˇ shaˍ ve ca poˬ g'a k'o, mvuhˇ shaˍ ve ca poˬ te leh yaꞈ loˍ teˇ hpaˍ peu piˇ ve le. Shaˍ lonˉ suhˉ maˬ yeˬ yeˇ hui, shaˍ suhˉ aˉ ba hui k'ai ve, shaˍ lonˉ laiˉ g'aˇ shaˍ lonˉ tuˬ lo hui le. Chi hk'e te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh maˇ oˬ ve ca poˬ maˇ ciˇ. Ngaˬ hui yaꞈ k'aw juˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shaˍ lo te leh mvuhˇ jiˇ tuˬ lo hk'a gaˬ yaꞈ k'aw juˇ ve awˇ nyi mawˬ ve yoˬ le. Juˇ gehˬ jaˇ ve k'o shehˆ nyi leh awˇ haˉ g'a haˉ ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ yaꞈ k'aw lo k'ai leh, teꞈ taˇ taˉ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw lo mvuhˇ shaˍ chehˇ-a ve, shaˍ lonˉ ehˉ shehˇ ve awˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ chi awˬ ma te leh k'oˆ k'o, yawˇ mvuhˇ shaˍ chehˇ-a ve yawˇ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ hui taꞈ k'aw chehˇ-a ve pa taw leh, a mehˆ g'uˇ ngaˇ ngaˇ hpu peuˬ laˇ ve, ngaˬ pa ngaˬ e aꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw a ciˉ shaˍ laꞈ nawˬ hkuˇ k'oꞈ e piˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh mvuhˇ awˬ hk'aˇ teˇ pawˆ a mehˆ g'uˇ chi ve ngaˇ, ngaˇ maˬ ve chi awˬ hk'aw leh ca poˬ ciˇ k'awꞈ laˇ ve yaꞈ k'aw te leh, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ jiˇ tuˬ te leh yaꞈ tuˬ g'a kaˇ lo ngaˬ hui teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ te hpu yaˇ leh awˬ k'oˆ k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve ca poˬ maˇ g'a ve pa taw, a htoꞈ ma g'a k'awꞈ te ve k'o, nyiˇ shiˉ gaˬ leh, teˇ shiˉ shiˉ nyi teˇ pawˆ teˇ pawˆ tiˉ cawˬ ve pa taw, awˬ lawn tuˬ ve dawˇ maˇ tawˆ chehˇ leh caˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇ tuˉ awˬ ve shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ shaˍ ve shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ ceh daꞈ leh, suh hk'aw loꞈ-e leh, mehˬ piˇ ceh gu leh, mawˇ k'awꞈ awˬ doˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a taˇ k'oˆ ve, ngaˬ ceh cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ shaˍ leh k'o, shaˍ laꞈ-oˬ, mvuhˇ shaˍ ve iˉ kaˆ mvuhꞈ hpu chi ve bon maˇ kaꞈ hk'a lehˬ maˇ k'awꞈ daꞈ k'oˆ laˇ ve, mvuhˇ jiˇ tuˬ ve iˉ kaˆ mvuhꞈ hpu lonˉ k'awꞈ daꞈ jaˇ ve pa taw leh, iˉ kaˆ mvuhꞈ hpu lonˉ teˇ maˬ vuiˬ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ mvuhꞈ hpu lonˉ teˇ maˬ kaꞈ vuiˬ-a ve, ca poˬ g'a chi tiˉ k'o hk'a leh taˆ mui tuˬ dawˇ-a ve naˉ le, hkoˇ-e la ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ ca poˬ maˇ k'awꞈ ciˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ tuˬ hk'oˆ k'awꞈ teh leh mawˇ hk'a biˇ keu sheˍ awˬ hk'oˆ, kanˉ hkeh k'awꞈ tehˬ tcuh ve, oˇ ve ceh tiˉ laˇ k'o maˇ heˆ, aˉ htaw shaˍ pa cawˬ ve le. Hk'e k'o, aˉ po miˬ shiˉ le, mvuhˇ jiˇ tuˬ ve a ve htaˇ saˉ laˇ te ve miˬ shiˉ shaˍ pa kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o, yawˇ hui teꞈ chiˉ maˇ keu laˇ le. Aˉ htaw teˇ taiˍ ve kaꞈ oˇ htaˇ awˬ hk'a leh, ngaˬ hui nyiˇ baꞈ ve le, shehˆ baꞈ ve naˉ. Oˇ hk'e te leh awˬ peu laˇ ve chi ve a hk'e k'awꞈ k'awꞈ hpfuhˇ leh, choˬ te leh pa liˇ te haˉ k'ai ve le. Choˬ k'awꞈ te-a leh, nawˉ taw nyi haˉ te haˉ k'awꞈ haˉ ve, nawˉ taw te-a leh baˬ kawˇ shehˆ haˉ, baˬ kawˇ k'awꞈ te leh, ngaˬ hui mvuhˇ shaꞈ gaˬ ve chi ve kaꞈ, a laˬ hk'e teˇ nyi maˇ gaˬ le. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo mawˇ caꞈ tawˆ ve, awˬ kaꞈ meuˍ ve awˬ chiˇ maˇ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu a mehˆ g'uˇ g'aˬ ve maˇ peu caˇ. Awˬ lawn k'o, mawˇ shu peu laˇ ve dawˇ leh le, hteˇ k'ai hk'a leh k'oˍ piˇ-a dawˇ ve. Chi beuꞈ hk'e hk'a k'awꞈ dawˇ a nyi teˇ htaˇ, yawˇ jaˇ ve pa taw leh, mvuhˇ shaꞈ kaꞈ taꞈ cawˬ ve pa taw leh, a mehˆ g'uˇ shu mvuhˇ shaꞈ kaꞈ cawˬ ve. Choˬ meuꞈ jaˇ k'o, choˬ caˇ leh mvuhˇ k'awꞈ g'uiˬ shehˍ kaꞈ hpehꞈ ve kaꞈ, oˉ k'oˍ k'awꞈ tcuhˉ peu la k'awꞈ la ve chaw, mvuhˇ shaꞈ kaꞈ jaˇ ve chi ve, a laˬ hk'e laˬ lo teˇ hkeh hkeh hk'e, ngaˬ hui chi ve oˉ k'oˍ k'aw chi teˇ hk'aˇ k'oˆ hpehꞈ ve le. Mawˇ caꞈ tawˆ ve ceˇ caˬ yaˇ mawˇ teˇ hpaˍ shu mawˇ keu laˇ ve teˇ hpaˍ, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ve shehˆ k'awˇ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ meh chaweh g'a k'oˆ ve k'o, chi hk'e te leh 1976 hk'awꞈ taiˍ laˇ leh, chi beuꞈ htaˇ gaˬ pa Paˍ vaiˉ to tcuhˉ tuˬ ve kawˍ miˍ tiꞈ lonˉ te veu laˇ leh, Laˇ huˍ a hpawehˇ chaw yuˬ ve hk'e le ve k'ai ve htaꞈ taˍ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ yanˇ mawˬ ve pa taw leh le, ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, chi awˬ yanˇ hk'aˬ mawˬ mawˬ le k'oˆ k'o, 47 hk'awꞈ dawˬ k'oˆ ma le. 47 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ ceˬ te leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui a hpawehˇ chaw, paˍ ehˉ bon hkawˇ tuˬ te leh a hpawehˇ chaw g'a ve te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ piˇ laˇ ve tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw juˇ leh maˇ k'oˆ leh, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ ve awˬ hk'aw te leh te taˍ ve pa taw G'uiˬsha chi yaꞈ nyi gaˬ ve teˇ htaˇ, yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ a ve teˇ hpaˍ taˍ leh ngaˬ awˬ jehˇ ve te a ve le. Sehˆ taˆ te laˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ taˇ oˇ yaˇ taˇ maˇ cawˬ naˉ, nehˬ maˇ k'oˆ, awˬ hpawehˇ chaw maˇ k'oˆ, zuhꞈ te leh kawꞈ miˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ la leh, puiˉ hpehꞈ ve hk'e, maˇ puiˉ maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ leh, teˇ geh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ laˇ ve k'awꞈ kanˉ te la ve le. Hk'e te leh, ngaˬ hui a hpawehˇ chaw awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, budget, ngaˬ hui loˍ meˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve, nehˬ hiˉ nehˬ ve hpfuhˇ maˇ g'a le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ moˍ ve hpfuhˇ maˇ g'a laˇ ve loˍ ve hpu taˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ ca tuˬ awˬ pon mui hk'awˇ mui paˍ te leh, ngaˬ hui kanˉ awˬ paˍ awˬ hoˉ kaꞈ htaˇ, baˬ naˍ hteˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh le ngaˬ hui hpu taˇ ca tuˬ ve k'awꞈ teˇ maˬ k'awꞈ hpawehˇ leh oˇ kaꞈ hk'a lo keu a laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ le teˇ na chi teˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui committee lonˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la leh, oˇ htaˇ awˬ EC committee, committee lonˉ chi hk'e te la ve yoˬ le. Ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a ve, hk'e te ngaˬ hui mvuhˇ sha dehꞈ kaꞈ, oˇ le, teˇ hpaˍ suhˍ chi k'awꞈ hk'awꞈ taˍ e laˇ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ le, nehˬ awˬ hk'aw lo, teˇ caˬ hpawˇ lo kaꞈ te leh teˇ hpawˇ lo nehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui kanˉ te laˬ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ kaˍ lehˉ maˇ chiˇ aˉ. Uˉ kaꞈ htaˇ te ve teˇ g'aˇ k'awˇ hk'awꞈ peuˬ a, k'awˇ a piˇ mvuhˇ ve k'awˇ hk'awꞈ k'awꞈ te ve peuˬ a laˇ k'o, baˬ naˍ hteˇ k'awˇ hk'awꞈ te leh, CSC k'awˇ hk'awꞈ k'awˇ hk'awꞈ k'awꞈ te laˬ ve, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo, k'awꞈ peuˬ a laˇ ve teˇ htaˇ teˇ pawˆ uˉ kaꞈ htaˇ k'awꞈ loꞈ e ve le. Chi hk'e te laˬ ve awˬ hk'aw lo, le ngaˬ hui 47 hk'awꞈ hk'a gaˬ kanˉ te la leh, a shaꞈ le, k'awꞈ chi ngaˇ k'awꞈ hk'oˆ suhˍ chi k'awꞈ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa lonˉ ve chi kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ leuˆ yuˬ ve, saˍ teh leuˆ yuˬ a laˇ ve teˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍlonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ le. Yawˇ kanˉ te laˬ ve yawˇ kaꞈ kanˉ te puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ kaˍ lehˉ lo chehˇ aˉ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw leh, te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo lo la maˇ gaˬ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ ngaˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh, mvuhˇ shaˍ nehˬ ve awˬ pa lonˉ leh, yaꞈ nyi leuˆ yuˬ laˇ ve g'a hkanˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ maˬ chi, pa vaiˉ, shaˍ zaꞈ teˇ ha k'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pa vaiˉ bon tcuhˉ kuiˬ te laˇ leh awˬ g'aˇ awˬ ha hpawˇ chi te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, aˉ lawꞈ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ lawn teˇ taw, pa vaiˉ awˬ lawn hk'a biˇ k'oˆ tuˬ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui leuˆ maˇ g'a ve lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ hk'aw haꞈ g'awˇ g'awˇ ve awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh kanˉ te taˉ ve pa taw, a leh a, yaꞈ nyi awˬ shiˍ awˬ nu g'a jaˇ ve awˬ htaiˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve awˬ pon, yawˇ ve bon htaꞈ